2021 hk'awꞈ February ha pa 10 nyi, shiˉ peuˍ shehˆ nyi, nuˇ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 17, ka naˉ 5 te leh 8 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ baˬ taˉ leh chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ ca va toˇ chehˇ ve chaw hui htaꞈ ngaˬ ciˍ yanˍ piˇ tuˬ yoˬ. Chaw oˇ hk'e ve teˇ g'aˇ lehˬ, shehˇ de lo yeˬ chehˇ ve aˉ chuˇ buiˇ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Chaw oˇ hk'e ve teˇ g'aˇ lehˬ, iˉ kaˆ lawˬ paˇ lo yeˬ chehˇ ve suhˆ cehˬ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ cha hk'aˬ ma chiˆ ve htawˇ yawˇ maˇ dawˇ haˍ. Yawˇ ve awˬ hpaꞈ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˉ lehˬ cawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve kaꞈ yawˇ maˇ dawˇ haˍ. Awˬ yanˇ cawˇ cawˇ awˬ shiˍ nawꞈ la chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'a va-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Manˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ laꞈ caˉ vawˆ ve chaw teˇ hpaˍ, mvuhˇmiˬ a cuˇ yaꞈ htaꞈ, a cuˇ yaꞈ ve kanˇ paˆ htaꞈ veh yuˬ k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ hk'eu laꞈ caˉ maˇ cawˬ ve ngaˬ hui mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ, teꞈ chiˉ kaꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ maˇ g'a ve hk'a shuˍ, a shu htaꞈ ca g'aˇ va tuˬ naˍ, a shu htaꞈ ca cuˇ e tuˬ ne naˍ, maˇ dawˇ tawˆ e tawˆ e hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma awˬ hk'aw lo hkanˍ maˇ g'aˇ ve, te hk'awꞈ gaˇ ve, nyi ma hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, bon yaˇ shinˉ yaˇ teˇ hpaˍ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ tehꞈ k'oˆ haˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'o ngaˬ hui hk'a dehꞈ k'awꞈ huˉ yeˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ htaꞈ g'aˇ va leh nyi ma maˇ uiˍ cawˇ. Awˬ g'aˇ htaꞈ g'aˇ va leh nyi ma maˇ uiˍ cawˇ ve awˬ lawn, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ cuˇ leh nyi ma maˇ uiˍ cawˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'o k'ai taˍ ve Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 17, ka naˉ 5 leh 6 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ baˬ taˉ leh chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ ca g'a va toˇ chehˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ ciˍ yanˍ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Chaw oˇ hk'e ve teˇ g'aˇ lehˬ, shehˇ de lo yeˬ ve aˉ chuˇ buiˇ hk'e hpehꞈ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ g'a tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shu htaꞈ g'aˇ va chehˇ le. Ngaˬ hui g'aˇ va tuˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'aˇ va ve chaw teˇ hpaˍ, shehˇ de lo yeˬ ve aˉ chuˇ buiˇ hk'e ceh k'ai tuˬ ve, uiˍ k'ai maˇ g'a, awˬ bon cawˬ la maˇ g'a, goˇ choˆ goˇ hkehˆ hpehꞈ k'ai tuˬ ve, oˇ hk'e le hpehꞈ taˍ ve G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'aˇ va taˉ ve chaw awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Luˇhtaˆ liꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Nawˉmeꞈ leh yawˇ ve awˬ hpawˇ lehˬ, Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ lo hpaw e ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ lo yawˇ hpaw e ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo yawˇ ve awˬ hpawˇ kaꞈ suh taˉ ve yoˬ. Yawˇ ve yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ kaꞈ suh taˉ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo g'a caˇ g'a dawˬ ceˇ, k'awꞈ paw sha la-oˬ ceˇ k'oˆ leh k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ mehˇchawˇma teˇ g'aˇ hk'a shuˍ te leh g'a k'awꞈ k'awꞈ la taˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'aˇ va leh awˬ nu mvuhˇmiˬ lo ca hpaw e ve le. Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ lo aˬ htoꞈ ma pa taw ca hpaw e ve le. Mawˇbaˆ chaw ceuˬ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha hkeu ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ htaꞈ G'uiˬsha te luˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, Lawˇtaˍ ve yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ uiˍ teˇ g'aˇ geh paw la taˍ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, Mawˇbaˆ chaw htaꞈ maˇ g'a heuˆ, maˇ g'a ca cuˇ, maˇ g'a k'ai tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve htawˇ, Nawˉmeꞈ lehˬ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na leh, a ciˉ g'a caˇ ve yoˬ, paw sha ve yoˬ tehꞈ dawˇ ve Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ lo ca hpaw e ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ yawˇ lehˬ shehˇ de lo yeˬ ve aˉ chuˇ buiˇ hk'a shuˍ, teꞈ chiˉ kaꞈ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ k'a kaꞈ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ leh, g'a dawˇ haˍ ve g'a hpehꞈ bawˬ ve awˬ kuiˬ lo gaˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ ve ka naˉ 7 leh 8 awˬ hk'aw lo, Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Chaw oˇ hk'e ve teˇ g'aˇ lehˬ, iˉ kaˆ lawˬ paˇ lo yeˬ chehˇ ve suhˆ cehˬ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ cha hk'aˬ ma chiˆ ve maˇ k'oˆ, yawˇ maˇ dawˇ haˍ. Yawˇ ve awˬ hpaꞈ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˉ lehˬ cawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve kaꞈ yawˇ maˇ dawˇ haˍ. Awˬ yanˇ cawˇ cawˇ awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve k'o, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ponˬ ve yaꞈ k'aw maˍ laˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve chaw lehˬ, iˉ kaˆ lawˬ peuˬ lo yeˬ chehˇ ve suhˆ cehˬ hk'e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Chiˇ mvuh liꞈ 1:1 leh 3 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ shawˍ nyi dawˇ nyi leh henˇ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ ve suhˆ cehˬ hk'a shuˍ uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, hk'aˬ hk'e ve haiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve pa taw, haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ bon g'a taˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 26, ka naˉ 1 nyi awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ awˬ co-e htaˇ, meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ gaˬ la ve hk'e, mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ. Oˇ htaˇ G'uiˬsha Iˉcaˆ geh laˬ leh k'oˆ ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo taˇ k'ai. Ngaˬ k'oˆ laˇ ve hk'e mvuhˇmiˬ chi hk'aw chehˇ taˍ-oꞈ. Aˍbraˍhanˍ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ awˬ co-e htaˇ kaꞈ, awˬ pa co-e htaˇ hk'a shuˍ meuꞈ ve kaˆ ve teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la ve, awˬ pa co-e htaˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo hpaw-e taˇ jaw ve, teˇ pawˆ G'uiˬsha k'oˆ ve taˇ hpaw-e. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ gaˬ la ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo taˇ hpaw-e. Choˬ kaˬ lo chehˇ taˍ-oꞈ tehꞈ ga, oˇ kaˬ lo chehˇ tcuh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Geˍraˆ k'oˆ ve venˇ awˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve hk'a shuˍ yawˇ oˇ kaˬ lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, ka naˉ 12, 13 awˬ hk'aw lo, Iˉcaˆ lehˬ mvuhˇmiˬ oˇ ve hk'aw heh te leh oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ shiˍ awˬ nu 100 pun g'a g'euꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve pa taw yoˬ. Yawˇ lehˬ shaˍ te shaˍ paw sha la ve yoˬ. Meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ htaˇ, maˇ meuꞈ maˇ kaˆ kuiˬ lo hpaw-e tuˬ awˬ pon dawˇ nyi taˍ ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ G'uiˬsha awˬ maˇ hpaw-e tcuh leh, Geˍraˆ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ tcuh leh, yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ muiˬ caˇ vaˇ caˇ tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, 100 pun awˬ bon g'a leh paw sha la ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve yoˬ. Chi ve Iˉcaˆ muiˬ caˇ leh paw sha la ve k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hk'e le, yawˇ na yuˬ leh te ve pa taw, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi haˍ jaˇ g'awˇ jaˇ tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ kaˬ lo ngaˬ hui a shu hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ le. Chi ve lehˬ ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'aˇ peun kuiˬ, ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ chi hk'aw cawˬ ve le. Awˬ baˬ awˬ mvuhˇmiˬ chaw teˇ hpaˍ laˇ awˬ baˬ lo laˇ tehꞈ k'oˆ k'o maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ lehˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lo, ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ lehˬ, ngaˬ hui awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ sheˍ ve ceh ceh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ leh huˉ yeˬ chehˇ ve ceh ceh, hk'aˬ hk'e ve haiˬ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ g'a hpuˇ htawˇ ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ tcuh laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, Covid a naˍ htaꞈ pa taw, haˍ jaˇ g'awˇ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, mvuhˇmiˬ a cuˇ yaꞈ htaꞈ maꞈ laꞈ hk'eu laꞈ caˇ g'awˇ paˍ teˇ hpaˍ kanˇ paˆ te leh k'awꞈ veh yuˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve စီးပွားရေး economic hpu ca shi ca ve hpawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ ce k'ai leh, g'aˇ hteꞈ haꞈ k'ai tuˬ ve, g'aˇ hteꞈ hkiˉ k'ai tuˬ ve, g'aˇ hteꞈ dawˇ haꞈ k'ai tuˬ ve, teˇ ceuˬ g'a k'o, iˉ kaˆ hk'ehˇ tawˍ hk'a gaˬ gaˬ ve hk'e le ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a gaˬ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve htaꞈ ca g'aˇ va tuˬ le. G'aˇ va kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ hk'a leh g'aˇ va chehˇ tuˬ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na leh te tuˬ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na ve k'oˆ ve chaw hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh ngaˬ hui huˉ yeˬ chehˇ tuˬ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 118 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 5 te leh 9 awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aˬ hk'e bvuhꞈ taˍ le. Dawˇ haˍ chehˇ ve teˇ yanˇ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ kuˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ kuˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ taˍ ve pa taw ngaˬ kawˆ tuˬ ve maˇ heˆ. Chaw yaˇ ngaˬ htaꞈ a htoꞈ ma te laˇ tuˬ le. Ngaˬ htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ leh, ngaˬ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ luˬ k'ai sheˆ k'ai ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ lehˬ, jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ tehꞈ, Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ bvuhꞈ taˍ laˇ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ liꞈ 33, 3 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Ngaˬ htaꞈ kuˬ-oꞈ, ngaˬ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ oˉ k'oˍ heh jaˇ ve, nyi ma heh jaˇ ve Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo te leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ te g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, maꞈ hk'eu maꞈ hk'aˇ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ, Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ te g'a leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ laˇ venˇ htaꞈ gu tuˬ maˇ k'oˆ, bon yehˬ htaꞈ k'awꞈ gu te tuˬ maˇ k'oˆ, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve maꞈ hk'eu maꞈ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ te laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve htawˇ, mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ vawˆ ciˇ shehˍ hpaˇ, mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ yuˬ hiˆ g'a ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na leh, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui G'uiˬsha geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ cawˇ ve yoˬ, maˇ daꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui mawꞈ k'aw k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, hteˇ ve yoˬ, cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve hpawˇ lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ huˉ yeˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve G'uiˬsha ve tcuh yaˇ Eˇliˇyaꞈ, Aˍhaˆ te ve maˇ cawˇ ve htaꞈ maˇ cawˇ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve tcuh yaˇ tcuh kaˍ paˍ Naˍtanˍ kaꞈ Daˍviˆ te ve maˇ cawˇ k'o maˇ cawˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ kaꞈ, Heˍroˆ Aˍtiˇpaˆ te ve kanˉ maˇ cawˇ ve pa taw maˇ cawˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui laꞈ hk'eu laꞈ caˉ htaꞈ vawˆ leh, laꞈ hk'eu laꞈ caˉ maˇ cawˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ nyiˇ ve bawˆ ve faˉ ve lehˬ maˇ cawˇ. Ngaˬ hui k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, cawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, hteˇ ve cawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na leh, huˉ yeˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui cawˬ chehˇ k'o, chi lehˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, hpu shi mawˇ jeˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yaˇ kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ lehˬ, luˬ k'ai sheˆ k'ai puiˉ ve awˬ ceuˬ deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ peꞈ k'ai pa k'ai puiˉ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha nawˬ lehˬ maˇ peꞈ maˇ pa leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ mvuhˇmiˬ teˇ peˆ le le ve jawˇmawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ hiˆ piˇ g'a ve kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ g'aˇ uiˍ tcuh piˇ g'a ve G'uiˬsha kaꞈ nawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ ve ceh maˇ heˆ leh, hteˇ ve cawˇ ve hpawˇ lo huˉ yeˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ sheˍ tehꞈ, yaꞈ nyi nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ htaꞈ ha k'aˉ la leh, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve mvuhˇmiˬ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ g'aˇ nuˇ k'ai leh, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ g'aˇ uiˍ la ve awˬ hk'aw lo, hk'aw pui hk'oˆ lo cawˬ taˍ ve venˇ htaꞈ faˉ taˍ maˇ g'a ve hk'e le ve daꞈ jaˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve mvuhˇmiˬ, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Ma mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ, ma mvuhˇmiˬ ve awˬ baˬ mvuhˇ teˇ hpaˍ lo chehˇ taˍ leh bon lawˬ laˇ chehˇ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui awˬ to pui kaꞈ, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve ceh maˇ heˆ leh, hteˇ ve cawˇ ve hk'oˆ lo huˉ yeˬ leh a shaꞈ teꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, haiˬ ve leh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ kaˬ lo daꞈ ve leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma teˇ shiˍ le hk'aw lo nawˬ ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ.